es que yo quiera quejarme y que sea pesimista, pero en el mundo que vivimos es difícil ser optimista. Digo, no se han dado cuenta que las cosas han cambiado, los hombres se hacen mujeres, la mujer se ha liberado, y por más que se trabaja, nunca se ahorra un centavo. Digo, no es que yo quiera quejarme ni que sea pesimista, pero los precios siguen subiendo, el dólar sigue bajando, y ahora me pregunto yo si esto es una realidad. En vez de seguir para adelante, vamos para atrás y para atrás. Ahora me pregunto yo si esto es una realidad. En vez de seguir para adelante, vamos para atrás y para atrás. Y este mundo sigue para atrás y para atrás. ¿Y cómo está el dólar? Para atrás y para atrás. ¿Cómo están las cosas? Para atrás y para atrás. ¿Y cómo está tu esposa? Para atrás y para atrás. ¿Y los que tienen chavo? Para atrás y para atrás. ¿Y los que no tienen? Para atrás y para atrás. ¿Y la gente vive? Para atrás y para atrás. ¿Y este mundo sigue? Para atrás y para atrás. ¿Y el que tiene a Cristo? Pa'lante, y se camina pa'lante. ¿Cómo? Pa'lante, y se camina pa'lante. Oye, pero otra vez. Pa'lante, y se camina pa'lante. ¿Cómo fue? Pa'lante, y se camina pa'lante. Y ahora me pregunto yo si esto es una realidad. En vez de seguir pa'lante, vamos para atrás y para atrás. Y ahora me pregunto yo si esto es una realidad. En vez de seguir pa'lante, vamos para atrás y para atrás. Y la gente vive para atrás y para atrás. ¿Cómo están los flacos? Para atrás y para atrás. Y los que están gordos. Para atrás y para atrás. Y los que son lindos. Para atrás y para atrás. Y los que son feos. Para atrás y para atrás. Oye, doña Rosa. Para atrás y para atrás. ¿Cómo está tu esposa? Para atrás y para atrás. Y es que el mundo vive. Para atrás y para atrás. ¿Y cómo está el dólar? Para atrás y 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 para atrás. Tiene carro, pero el que no tiene, el que anda en la carne, como el que no cree, si no tiene al padre, y si no tiene al hijo, y el que es medio bobo, pero y el que es listo, si no tiene a Cristo,